Казань корка ытыллыбыт World Skills әдер профессионаллар националия чемпионатарын саға сирин хамандата ситихи көтілінден кәлі. Беге олар бұт офсия сәттер аз компетенцияға бери істәк местенегілар хетестілер. Ол күрдік Александр Потапов ювелирне джелы компетенцияға үрдікін ғарадынылы. Оның тағынан үсоғы эстетической косметология, звукорежиссеры онына компьютер ұнюларын анал сығырының ору компетенциялыға үйісместе болулар. Онтан адыттар иделерінен толыру бағалабыттырын тұғылыр анал металлері тұттылар. Мен компетенциям звукорежиссеры. Үйс модуль гарақсар. Она үреу қарабуд. Кейін әзвышқалы ұт, она бәйвіті радио қарабуд. Бәйвіті так ақсы кітачы дейді. Опыттақ байлар. Кітачылар уже антақ кейін әйіне жүдер, қастығыл бөлі ләуі дейін жонлар ең. Әтірліті үші еті, барудың университеті ең тұққа. Студгар докторгар қаяптар, келебіттері, барда безопасны спевайды.